Hello khabni takte bukhoksong tinina ani katal video norok no lam sogo kanorok ani video no first to last isit hewi nai tongdi ke khabni takte bukhoksong tini kangke ang norok no Maggi toktui sanai moso yes ke khabni takte bukhoksong kanorok yang nugui mankhana Maggi laithana kutung khabni takte bukhoksong ke norok no ang sai phunuk nai norok nai tongdi teng tanang ani video no tona sa jaga kring tongkhuk bokhorok modok tongmacha jeni sokonai ke chanai do norok an video no first to last skip khayoi nai tongjari wow thokmani thogo wow kutungni bagai sai semai yang tongkha ke omo sakasa sai mana garna ke chana te Teka hasanai bye bye tata